Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Loron di'ak ba telespetadór sira ne'ebé namkari iha rai Timor laran tomak, no mós sira ne'ebé mak konsege sintoniza programa ida-ne'e, programa The Press, hanesan ita-boot sira koñese ona, ida-ne'e ba edisaun daneen, ita espera katak ita-boot sira iha kondisaun di'ak, saúde di'ak, atu bele akompaña programa ida-ne'e kuaze oras ida-ne'e laran. Ha'u Otélio Ote, iha loron di'ak ida-ne'e ha'u sei ko'alia uitoan kona-ba asuntu ASEAN. Hanesan ita hatene Timor-Leste agora prepara an daudaun atu sai membru kompletu ba komunidade rejiaun ida-ne'e. Maibé ita mós hatene katak sei iha diferensa opiniaun kona-ba Timor-Leste karik bele tama ASEAN ho tempu lalais ou ita sei hein tan tempu seluk, bainhira Timor-Leste preparadu tiha ona. Iha estúdiu mini ida-ne'e ita iha ona doutór Daniel da Silva do Carmo. Ita-boot sira koñese nia hanesan eis diretór FONGTIL, iha tinan hirak liubá. Ami konvida nia mai tanba ami hatene katak sosiedade sivíl mós akompaña prosesu Timor-Leste tama ASEAN ida-ne'e. Ita sei rona took oinsá sosiedade sivíl nia pontu de vista kona-ba Timor-Leste ba ASEAN. Bondia, loron di'ak ba doutór Daniel. Bondia. Oras ne'e daudaun ita hafoin de ita remata mandatu iha FONGTIL, saida mak ita halo iha fulan tinan ida-ne'e? Prontu, agora daudaun halo knaar hanesan ema ativista. Ya. Ne'ebé iha preokupasaun boot atu tau matan ba asuntu dezenvolvimentu ekonomia iha ita-nia rai-laran. Oke. Ya, espera atividade foun ida-ne'e la muda ita-nia espíritu hanesan momentu ita sei iha FONGTIL. Di'ak, ita mós akompaña kona-ba Timor-Leste ba ASEAN. Saida mak ita kapta iha diskusaun ikus, tanba ita hatene katak agora ita-nia estatutu iha ona observadór. Ita mós hatene katak iha diferensa opiniaun kona-ba asuntu ida-ne'e, husi ita-nia xefe Estadu, no mós ita-nia xefe governu, no mós sosiedade sivíl. Saida mak ita kapta husi Timor-Leste nia pozisaun ida-ne'e atu tama ASEAN? Ya. Husi ita-nia perspetiva, atu haree katak ita-nia estatutu agora hanesan observadór. Sin. Ne'e signifika sedu ou tarde ita sei hola parte. Ya. Maibé ita mós labele nega ita-nia realidade iha rai-laran. Bazeia ba avaliasaun sira ne'ebé halo husi ekipa espertu sira ne'ebé husi ASEAN nian. Ya. Difikuldade boot rua hanesan dezafiu ne'ebé ita tenke ultrapasa. Ya. Para hodi kompleta ita-nia preparasaun sira maka rekursu umanu. Ya. Ka human resource ho ita-nia kapasidade oinsá atu dezenvolve ita-nia ekonomia. Tanba ita ko'alia ekonomia ne'e ita iha relasaun metin ho rekursu umanu. Entaun buat rua ne'e maka agora, maske nasaun membru ASEAN sira seluk ne'ebé formalizadu ona, sira konsidera ona, simu ona ita-nia estatutu hanesan observadór, mas ita seidauk hola parte hanesan membru formál, tanba kestaun sira liga ho preparasaun. Segundu, kona-ba ha'u lakohi atu lori públiku ba preokupa ho diferensa ideia sira ne'ebé mosu iha públiku entre xefe Estadu ho xefe do governu. Maibé atu hatete katak di'ak liu ita halo preparasaun, fokus ba roadmap ne'ebé ita iha ona. Fokus ba ita-nia preparasaun duké ita halo opiniaun sira ka deklarasaun iha públiku ne'ebé hanesan hatudu ita ignora fali ita-nia esforsu sira. Tanba karik ita haree katak tanba ita, ohin ita dehan tanba nasaun membru ASEAN sira mós fokus ba ita atu oinsá ita bele prepara an ba membru foun. Tanba ne'e maka iha nasaun membru ASEAN sira, liuliu hanesan Filipina, Indonézia, Kamboja, kuaze maioria sira hakarak Timor-Leste bele, Timor-Leste hola parte. Maske iha nasaun rua, por ezemplu, hanesan Singapura ho Laos, sira-nia preokupasaun ba ita kona-ba buat rua ohin. Rekursu umanu ho kapasidade dezenvolvimentu em termos de ekonomia. Entaun, loloos, husi perspetiva hanesan ema ativista, loloos ita labele halo diskute dehan ita tama lalais ou ita tama tarde. Ou ita tama tarde. Porque estatutu kuandu observadór ona, sedu ou tarde ita tama. Sedu ou tarde ita tama. Maibé loloos ne'e, saida maka agora ita diskute agora maka fokus ba ita-nia preparativus. Preparativus em termos iha, liuliu iha rai-laran. Rai-laran iha setór saida, iha setór vitál sira. Iha liuliu setór iha lei. Kestaun lejizlasaun sira. Lejizlasaun sira. Segundu, atu kompleta ita-nia kapasidade em termos de ekonomia. Porque husi kompostu husi nasaun 10 ne'ebé ita atu ba hola parte hanesan nasaun 11. Kuandu ita kompara GDP, Gross Domestic Product, GDP per capita ne'e, ita-nian ki'ik liu. Entaun loloos ne'e ita-nia servisu mak ne'e fokus ba ida-ne'e. Oinsá ita dezenvolvimentu, kapasidade dezenvolvimentu ekonomia, para atu prepara ita-nia kondisaun sira. Para atu ikus mai, se ita hola parte duni, ita hodi bele partisipa ho ativu. No mós ita bele kompete em termos de dezenvolvimentu ekonomia. Ita kompete ou ita mós sai parte husi benefisiáriu husi ASEAN. Sin, kuandu ita kompara benefisiáriu ne'e, loos, ita iha benefísiu, maibé buat ruma ne'ebé presiza atu kontinua diskute. Por ezemplu, situasaun rai-laran agora ita iha kiak ne'e, ita iha 41,8%. Mas survey standard living be iha hela fatin ka moris iha Timor-Leste iha 2014 ne'e, hatudu katak 55% ne'e kiak ida be multidimensionál. Entaun, em termos de benefisiáriu, ita la hanoin katak se ita envolve hanesan membru ASEAN, be derrepente ita-nia bele hatún, bele sa'e, bele hatún ita-nia kiak ne'e, ne'e imposivel. Tanba ita kompara ita-nia kondisaun ekonomia, ita-nia kapasidade, ita sei iha dezafiu barak. Entaun, la podia atu halo deklarasaun sira hodi halo konfunde iha públiku, maibé di'ak liu ita fokus ba roadmap ne'ebé ita iha ona katak prepara ida-ne'e, prepara ida-ne'e, prepara ida-ne'e ba. Ya. É klaru, mós presiza desizaun polítika di'ak husi nonu governu konstitusionál, liuliu Orsamentu Jerál Estadu iha tinan ida-ne'e, tinan 2024, para setór ekonomia ne'ebé ohin ita temi ne'e bele mínimu ita atinje preparasaun ruma. Iya, tanba ita-nia, Em termos de ekonomia ita iha Timor ne'e kan, ita sei nafatin, situasaun ita ko'alia desde ita restaura independénsia até agora, maka ekonomia setór privadu ida ne'ebé dependénsia ba setór públiku. Loos, loos. Ida-ne'e maka no ekonomia ida modelu ekonomia dependénsia ba petróleu. Ida-ne'e mak agora reziste hela. Entaun, kuandu ita haree ba ita-nia be ekonomia ne'e, kuandu setór privadu ne'e dependénsia maka'as ba setór públiku, entaun governu ninia, iha ne'e governu nia papél mak importante. Signifika ita-nia setór privadu sira-ne'e la'ós setór privadu ida ne'ebé iha kapasidade atu bele halo kompetisaun, mas hanesan ita bolu dehan setór privadu ida ne'ebé sai fali setór privadu ida kbiit-laek. Kbiit-laek. Kbiit-laek tanba dependénsia ba setór públiku. Se governu iha projetu, sira bele moris, se governu la iha projetu, sira labele. Entaun, sasán sira-ne'e maka ita mós konkorda, husi parte ida ho Laos, ho Singapura ninia deklarasaun katak ita labele anse tama. Ne'e tanba Laos ema la gosta ita tama lae. Maibé ema mós fó hanoin ba ita. Atu ita hadi'a ita-nia Ita hadi'a ita-nia an, halo ita-nia preparasaun di'ak, hadi'a ita-nia setór privadu, i liuliu ita-nia setór produtivu sira iha rai-laran. Porque atualmente ita iha dadus, publikasaun Trade Invest Timor-Leste nian, tinan 2022. Nia hatete katak produtu ne'ebé ita bele esporta ba rai-liur agora iha produtu tolu ou haat. Primeiru kafé, ne'e hanesan maiór, tuir nuu, kamii, depois maek, no mós ida fali mak ita esporta bestua. Bestua ida, ne'e mais bestua ne'e hanesan ema lori ema nia sanat mai, depois ita, entaun esportasaun sira-ne'e maka kontribui ona reseita uitoan ba ita. Entaun, loloos ne'e ita fokus oinsá maka atu mellora. Mellora tan, la'ós haat ne'e de'it, maibé haat ne'e, mas produtu sira seluk. Entaun, atu mellora ka, atu aumenta tan produtu sira seluk, ita presiza iha planeamentu setorál ba produtu sira ne'ebé ita hakarak atu importa, ou, deskulpa, esporta. Por ezemplu, saida, ou ita atu esporta tan vanila ka, kakau ka, tanba atualmente kakau nia presu iha mundiál di'ak loos. Ou mínimu ita halo programa kuda ai-han produtivu sira. Kuda, iya, buat ruma hanesan ne'e, investimentu iha setór produtivu para hasa'e, aumenta ita-nia be gross domestic product, ka GDP, ou GDP per capita ne'e. Para nune'e ita tama mós ita la depende. Tanba ha'u ita la fiar, dala ruma ita dehan benefísiu sin, mas benefísiu ne'e sei abstratu hela. Abstratu hela. Ita seidauk haree, oh, benefísiu konkretu, ida bele, ita bele tama, ita hetan kedas, mas saida. Entaun ne'e kestaun ne'ebé presiza atu diskute. Entaun ita hanoin katak ita prepara ne'e di'ak liu duké ita ansi atu tama. No mós presiza ita prepara mós rekursu umanu, liuliu ita-nia timoroan sira atu iha skill para bele kompete. Tanba bainhira ita tama, parese nakloke ona ba nasaun sira seluk atu ita mós bá ou ema seluk mós. Ya, tanba ita iha labor force ka forsa de traballu, tuir sensus populasaun 2022 ne'e. Hatudu katak ita por volta 35%, se ha'u la sala. Ema ema foin-sa'e. Foin-sa'e, ne'ebé ho idade produtivu. Agora, oinsá mak ita-nia polítika de jestaun oinsá atu jere ita-nia forsa de traballu. Para nune'e ita iha rekursu umanu ida ne'ebé ema bolu dehan bem preparadu ka rekursu umanu ida ne'ebé ho modalidade auto do emprego. Katak rekursu umanu ida ne'ebé bele kria servisu ba ninia an rasik. Entaun, só ho sira-ne'e mak ita bele brani atu halo kompetisaun iha merkadu ASEAN. Tanba ne'e, iha akordu lubuk ida ita sei halo tuir, por ezemplu, iha migrasaun. Movimentu ema tama sai. Ema tama sai nian. Ne'e sei livre. Entaun, ita tenke haree didi'ak, prepara didi'ak, asegura ita-nia lejizlasaun sira iha rai-laran ne'e tenke seguru atu fó protesaun ba ita ninia be forsa de traballu ne'ebé iha. Para prontu, buat balu ne'e, ita bele bazeia ba akordu, ita hanesan membru, mas ita-nia lei balu, lejizlasaun balu tenke proteje. Ita tenke prepara atu proteje ita-nia forsa de traballu ne'ebé iha. Ita-nia kapasidade ne'ebé iha, ita-nia rekursu ne'ebé iha, atu Ita mós bele, labele buat hotu-hotu sei ita dehan de'it livre. Livre, ema hotu-hotu bele tama, entaun to'o ikus ita-nia ema sira labele kompete, mosu problema. Loos. Iha ita-nia rai-laran. Parese ke lei investimentu mós presiza haree fila fali atu ita simu investidór ida klase ida ne'ebé. Klase ida ne'ebé. Sin. Ya. Lei tributária, ita presiza haree ida-ne'e. Ya. Buat ida be ema bolu enabling environment. Ambiente ba negósiu, tenke haree oinsá. Ita-nia instituisaun sira ne'ebé tau matan ba asuntu ida-ne'e, ninia papél ne'e oinsá atu bele asegura sasán sira-ne'e. Iha aspetu ekonomia. Ya, buat lejizlasaun ida ne'ebé importante loos ba ita-nia rain agora fitossanitáriu. Ita iha lei ona, iha oitavu governu aprova ona lei fitossanitáriu. Maibé ninia, ida-ne'e hanesan de'it baze legál, mas oinsá atu implementa lei ida-ne'e ita sei iha difikuldade lubuk. Ha'u fó ezemplu ki'ikoan tékniku ida. Até à data ita seidauk iha de'it laboratóriu ida ba teste. Teste ba produtu sira, produtu sira. Produtu sira, sin. Entaun ita haree kuandu produtu importadu sira mai tun iha pelabuhan, portu, ba direta loja. Loos. Apakah ita hatene dehan ne'e layak, merese atu konsumu ou la konsumu, ita la iha laboratóriu mak atu deskobre. Ita-nia produtu sira atu esporta, ita presiza ba teste iha ema nia rain. Sin. Será que ida-ne'e ita labele halo? Ita bele, maibé oinsá mak ita atu prepara. Tanba ita ko'alia sasán sira-ne'e, iha internasionalmente nia iha padraun. Ita presiza halo, atu estabelese laboratóriu ida, iha padraun. Iha padraun. Tenke halo tuir. E rekursu umanu oinsá, la'ós ko'alia dehan fasilidade mesin, mesin ohin ita bele hola. Ita foti osan hola. Hola hotu ona mai, mas oinsá atu uza, funsionamentu. Buat sira-ne'e tenke haree. Ne'e ki'ikoan ida, kuandu ita hakarak tama ba ASEAN. Maibé, se ita haree buat barak hanesan ne'e, mínimu agora se karik ita bele tama iha 2025. 2025, agora ita-nia kondisaun mais ou menus. Ha'u la espera katak iha tinan 23, 24, governu bele halo preparasaun ba buat hotu-hotu. Sin. Ne'e imposivel. Tanba atrazu tiha ona tinan barak. Atrazu tinan barak. Entaun, parese mós ne'e deklarasaun ruma ne'ebé hatete de'it ofisiál bele tama 25, maibé se di'ak liu, di'ak liu. Sin. Dada uitoan di'ak liu. Sin, sin. Para fó biban, 2027 ka 2028 ka. Ita bele tama, maibé importante mak kondisaun primária. Atu fó biban ba ita mós atu prepara kondisaun sira. Biban ba ita atu halo preparasaun. Oke. Ita-nia kestaun iha rai-laran ne'e mak ita-nia preparasaun. Sin. Ho ita-nia kapasidade. Sin. Ida-ne'e. Ita mós sente katak ASEAN di'ak, maibé ita-nia polítika iha rai-laran mak atraza. Atu prepara ita-nia an. Ita hatene hela katak ita iha rejiaun ida-ne'e, maibé ita-nia maneira atu prepara an ne'e mak problema. Nune'e bainhira ema fó oportunidade ba ita, ita sei kontinua nafatin. Sin. Dehan ita seidauk preparadu. Ya, tanba hanesan ne'e, ita-nia, em termos polítika ne'e, ita hakarak adere ba buat hotu-hotu. Ne'e tanba hanesan benefísiu polítiku. Loos. A nivel polítika, mas Timor-Leste sai membru ba ASEAN, membru ba WTO, tanba ita mós iha hela prosesu ba WTO, organizasaun sira seluk tan, ne'e importante. Maibé ita-nia rai-laran ne'e maka ita-nia be buat ruma ne'ebé sai hanesan dezafiu ba ita atu la balansu ho ita-nia polítika ne'e maka ita-nia kapasidade oinsá maka atu halo jestaun. Jestaun, sin. Para kapasidade jere ne'e oinsá maka ita atu bele tama ne'e. Loos. Jadi ita lalika preokupa demais kona-ba ita tama. Maibé ita-nia kapasidade. Em termos de polítika, prontu, a nivel polítika ita komitmentu di'ak. Maibé a nivel tékniku. Sin. Oinsá atu prepara di'ak para apoiu ba polítika ne'e. Tanba labele de'it polítika, de'it tama, mamuk de'it. Sin. To'o ikus ita bele sai fali, ita-boot sira haree, sira halo iha média, husi nasaun 11 ne'e, nasaun ne'ebé kiak iha ASEAN ne'e, Timor-Leste ho Myanmar. Maske Myanmar ne'e ninia GDP ne'e boot liu ita. Sin, sin. Ne'e por volta 63 milhões. Milhões. Ita GDP ne'e per capita ne'e 1400 e tal. Ki'ikoan liu. Ki'ikoan liu. Entaun ita mais baixu iha ASEAN ne'e. Oke. Entaun, ema haree buat sira-ne'e, ema hanoin dehan, imi la, di'ak liu imi prepara lai. Ya, sira. Oke. Entaun, ohin ita dehan hela tinan rua, se dehan 2025, maibé ita dehan bele 26, bele 27. Entaun, prioridade saida mak ita presiza atu halo, além de ida ohin, lejizlasaun sira presiza tebetebes. Ho prepara be abilidade timoroan sira atu bele tama. Saida tan mak mais ou menus presiza tebetebes atu ita prepara no karik mós kuidadu an atu labele hetan izolasaun husi nasaun membru sira. Loos, iha deklarasaun ruma, hatete se kuandu ita la envolve ne'e, ita-nia Exelénsia Prezidente da Repúblika hatete kuandu ita la envolve ne'e, ita-nia dezenvolvimentu ne'e izoladu. Sin. Maibé buat ruma ne'ebé ita, além de lejizlasaun, além de rekursu umanu, i além de kapasidade dezenvolvimentu ekonomia, buat ruma ne'ebé ita atu, ita prepara tan maka oinsá ita atu investe. Ne'e mós iha ekonomia ninia kontestu. Investe iha ita ninia setór rua ne'e. Loos. Setór agrikultura, setór edukasaun. Tanba iha setór rua ne'e maka hanesan setór ida ne'ebé importante atu bele aumenta ita ninia reseita ba ita ninia GDP. No mós ba ita ninia be income per capita ne'e. Tanba setór produtivu ne'e baibain ne'e mak hanoin dehan, se ita tama karik ita sei labele kompete kona-ba foos ho be Vietnam. Ita sei labele, ita bele dezenvolve ita-nia rai ne'e to'o hotu kedan mós ita sei labele esporta foos ba ita-nia be nasaun ASEAN sira tanba ita ninia área ba kultivasaun natar ne'e uitoan de'it. No mós setór produtivu sira seluk. Agora, tanba ne'e mak ita dehan, oke, ita la ko'alia lai oinsá atu esporta. Maibé ita dehan ita investe ne'e em termos de atu ko'alia buat ida autosufisiente ne'e. Autosufisiente. Ya. Além de ne'e, ita mós tenke investe iha setór dezenvolvimentu turizmu. Turizmu, sin. Ida-ne'e importante. Sin. Para atu ita bele kompete em termos de turizmu, tanba ema nian ne'e turizmu indústria. Sin, sin. Ne'ebé ema maka dezenvolve. Sai tiha ona merkadu ida ne'ebé fontes rendimentu boot. Iha setór. Maibé ema nia turizmu Indonézia, hanesan Bali, sin, turizmu ida ne'ebé ema halo, de indústria. Indústria ema halo. Maibé ita-nian ne'e kan turizmu ida naturál. Naturál, sin. Oinsá mak atu dezenvolve. Sin. Sira entaun tenke investe hanesan. I além de ne'e, ita mós tenke investe iha oinsá ita ninia, iha uluk ita ko'alia ona kona-ba sentru eselente. Ne'ebé prepara ita-nia juventude sira para hodi ko'alia buat ida be autosufisiente ne'e. Maibé agora ita seidauk iha sentru eselente ruma ne'ebé atu forma. Ita iha ona sentru formasaun balun, mas ne'e seidauk sufisiente. Sin. Além de ne'e, ita iha tan área ruma ne'ebé ita presiza atu fó prioridade hodi investe ne'e, prepara ne'e maka, por ezemplu, em termos de orgániku, iha parte kafé nian. Ne'e ita bele halo kompetisaun ho Vietnam, ho be, ho Filipina, ho Indonézia, ho nasaun sira seluk, tanba ita ninia produtu ida ne'ebé orgániku. Orgániku, sin. I nia iha kualidade di'ak. Entaun, sira-ne'e mak ita tenke investe. Ya. Ne'ebé, jeralmente atu temi dehan, além de lejizlasaun, investe iha setór produtivu. Produtivu, sin. Agora, se ita dehan investe setór produtivu, kuandu ekonomia ida ne'ebé setór privadu dependénsia ba setór públiku, entaun ne'e hotu-hotu ne'e laran metin ba Orsamentu Jerál do Estadu. Loos, loos. Entaun, oinsá maka investimentu husi karakter ka alokasaun orsamentu ba kada tinan, ba kada tinan ne'e, labele orsamentu ida ho karakter be expenditure, gastus, mais gasta osan ida ne'ebé bele lori fila fali osan. Ya. Rezultadu. Sin, sin. Entaun, por ezemplu, ita haree hanesan Ministériu Agríkola. Ka agora iha Vise-Primeiru-Ministru ba Dezenvolvimentu Ekonomia. Loos. Ministru Agrikultura, Ministru Komérsiu Indústria. Ministériu hirak ne'e, la'ós ministériu ida ne'ebé tenke muda sira-nia pensamentu, para ministériu ida ne'ebé la'ós gasta osan, maibé ministériu ida ne'ebé buka osan. Buka osan, sin. Ba Estadu. Liuhusi sira-nia investimentu, return investment, ka retornu husi investimentu ne'e. Ida-ne'e maka ita iha problema, difikuldade ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita loloos ne'e tenke haree hadi'a ida-ne'e. Nia problema mak ida kona-ba political will, decision maker sira atu deside. Ita aloka osan ne'e ho setór ida-ne'e. Klaru, o problema iha. Bele, ida-ne'e mak loos, bele dehan loos, bele mós la loos, tanba political will ne'e ita dehan, sin, orsamentu tinan-tinan iha. Maibé, hanesan, em termos de kapasidade de jestaun atu jere, para hodi fó resposta ba political will ne'ebé iha ne'e maka iha difikuldade. Sin, sin. Ministériu sira. Ida-ne'e mak sai hanesan, ita dehan, dala ruma ita mós tenke rekoñese dehan, tanba ne'e maka la'ós ho Singapura hatete dehan imi iha problema rekursu umanu. Em termos de pengembangan, bahasa dehan pengembangan ekonómika, hodi atu dezenvolve imi-nia ekonomia. Ita haree ba iha balansu entre importasaun no esportasaun. Importasaun barak liu, mas esportasaun la iha. Ita foin bele esporta buat haat ohin ha'u temi. Seluk la iha. Entaun, ne'e difikuldade. Signifika la'ós. I além de ne'e, ita ko'alia kona-ba buat hanesan, por ezemplu, indústria. Manufatura. Ita iha rai-laran la iha. Entaun, além de lejizlasaun, kuandu lejizlasaun sira iha ona, fokus investimentu ba sira indústria ne'e. Home industry. Ita iha kooperativa, maibé kooperativa sira, hanesan 75% kooperativa, tuir dadus sira ne'ebé iha. Katak 75% ne'e sira fokus ba kooperativa ida rai no empresta osan. Mas kooperativa produsaun, manufatura ne'e la iha. Entaun, buat sira-ne'e mak presiza halo investimentu. Signifika ita atu la'ós dehan de'it governu mak la iha kapasidade de jestaun, maibé kuaze sidadaun hotu-hotu ne'ebé hakarak atu prodús buat ruma mak la iha spirit tuir saida mak nia hakarak. Iya, tanba ida-ne'e, ne'e maka loloos ne'e tenke haree ita prepara lai ida-ne'e. Loloos ne'e ita-nia polítika, ita-nia programa, ita-nia orsamentu orienta ba setór sira-ne'e. Duké ita ba diskute buat ida tama la tama, tama la tama, ita gasta enerjia barak, maibé di'ak liu ita haree ba. Ohin ita ko'alia kona-ba kapasidade rekursu umanu ne'e, atu dehan katak kapasidade atu asegura Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé aloka ona ba asuntu ruma, por ezemplu, ba produtu lokál ida. Tanba ida ne'ebé ha'u entende katak Ministériu Agrikultura kada tinan iha osan ba buat ruma, maibé hanesan tau de'it hanesan ne'e, depois la iha evaluasaun, la iha kontrolu, i ikus la iha produsaun. Iya, tanba ne'e mak ita hatete dehan, ita labele preokupa alokasaun orsamentu. Sin. Maibé dala ruma alokasaun orsamentu ne'e bele boot. Boot liu, sin. Bele, por ezemplu, agrikultura hatete dehan, ha'u presiza orsamentu sekian, maibé kuandu to'o iha fim do ano, orsamentu hanesan ne'e sei tama fali. Sin, sin. Retornu investimentu ne'e, ida-ne'e mak importante. Loos, ya. Entaun, dala ruma ita husu osan para gasta de'it. Mas la iha retornu. La iha retornu, ne'e dala ruma ita dehan ita aloka osan boot ba, mas halo saida? Loos. Entaun, ida-ne'e mak durante ne'e la'o. Oh, agrikultura. I, maibé tempu ona dala ruma ita tenke hanoin. Se ita hanoin krítiku, ita krítiku uitoan, ita hatete tempu ona atu halo reforma. Sin, sin. Ministériu xave sira be produtivu. Edukasaun, saúde, agríkola, kooperativa, setór produtivu sira-ne'e. Tanba se ita ko'alia buat ida service delivery iha Ministériu Agrikultura, estensionista ne'e importante. Sin, sin. Doutór animál, sin, ne'e importante. Maibé servisu administrativa ladún importante. Tanba ne'e mak dala ruma ita hatete dehan muda pensamentu, Ministériu Agrikultura ne'e labele ministériu ida ne'ebé ema halo servisu administrativu ne'e mak barak liu. Barak liu. Maibé ema halo servisu tékniku ne'e izoladu fali. Por ezemplu, ita bá suku estensionista sira-nia papél ita ladún hatene. Sira halo saida, sira bele halo be mentoring ka akompañamentu ba komunidade atu hasa'e produsaun, iha parte ida ne'ebé ita la haree. Mas ita bá iha Ministériu Agrikultura iha Dili, ema barak demais iha ne'ebá. Ya. Entaun tenke muda. Administrasaun, sin. Administrasaun ne'e ki'ikoan, maibé tékniku ne'e maka tenke barak. I também iha setór edukasaun. Também iha setór saúde. Tanba ne'e mak dala ruma ita preokupa kona-ba funsionáriu públiku barak, maibé ita haree ida ne'ebé mak funsionáriu ida ho karakter prestasaun do servisu, ho funsionáriu ida ne'ebé halo servisu administrativu. Ya, se ita temi ida ohin kona-ba ita presiza habarak estensionista ne'e, mais ou menus se ita kompara karik ho tempu Indonézia, ita haree estensionista sira iha kuaze to'o suku ne'ebá ne'e, sira-nia papél loroloron akompaña duni agrikultór sira to'o ikus ita bele haree katak sentru sira ne'ebé sai ezemplu ne'e, mosu duni ho produtu ida. Ida ne'ebé bele produtu ida ne'ebé bele lori retornu. Se tinan ida-ne'e, por ezemplu, ita governu, setembru agora, prezidente sei bá tuir enkontru simeira iha Jakarta tan, ba ASEAN. Mais ou menus, mensajen saida loos mak prezidente tenke fó? Hafoin de semana kotuk ne'e Jakarta, primeiru-ministru ko'alia, depois agora ne'e fali. Se nia bá fali setembru agora, mensajen saida mak nia tenke fó? Tanba ne'e simeira boot ida ke ema hotu hakarak rona klareza husi pozisaun Timor-Leste. Ya, ha'u hanoin ita la impoin, maibé ita hanoin katak se mensajen ruma maka ita tenke onestu. Ita onestu ne'e em termos de ita hatete dehan loos, ami agora sai observadór. Sin. I ne'e hakarak ka lakohi ami tama, maibé ami agora tenke fokus barak ba hadi'a ami-nia kondisaun iha rai-laran. Liuliu setór sira ohin ita temi. Sin. Ida-ne'e mak mensajen xave. Sin. Entaun, para se ida ne'ebé mak sira bele ajuda, nasaun país ASEAN sira bele interese atu ajuda ita para to'o 2025 ka tinan seluk fali ita bele tama. Agora, mensajen segundu maka, por ezemplu, ita iha Timor-Leste, ita tenke fahe ita-nia realidade ba ema. Katak ami-nia kiak 41,8%. Sin. Standar be, survey standar living ne'e, ami iha 55% ne'e kiak multidimensionál. Loos. Ami ninia be sistema lejizlasaun sira ka iha rai-laran no ami-nia kapasidade téknika atu halo servisu sira sei ba servisu ne'ebé produtivu, sei menus. Entaun, ita tenke share ita-nia problema sira-ne'e ho ema. Nah, ita labele taka de'it, dehan ita di'ak, di'ak hotu, ita di'ak, di'ak de'it, ita dehan di'ak, a nivel polítiku di'ak, di'ak, to'o ikus. Tanba ita tama ASEAN, la tama ASEAN, ne'e la'ós xefe Estadu ho primeiru-ministru ka governu nia problema. Desizaun, sin. Desizaun sin, tanba sira reprezenta ba mak ukun. Mas sira-nia desizaun ne'e, ninia konsekuénsia ne'e afeta ba ita hotu. Povu, sin. Povu oan sira hela iha rurál, sira hela iha aldeia, sira hela iha suku, sira ne'ebé unemployment, sira ne'ebé stunting, sira ne'ebé malnutrisaun. Afeta ita hotu. Tanba ne'e maka ita tenke mensajen ida onestu. Ita hatete ami prontu tama, maibé ami-nia kondisaun mak ida hanesan. Oke. Se karik nasaun membru ASEAN sira dehan la iha problema, por ezemplu, iha diálogu ne'ebá, ita-boot sira bele tama 2025. Depois ASEAN sei tulun imi atu oinsá bele sai husi imi-nia problema ne'ebé to'o ikus la'ós hanesan standar nasaun sira hotu iha ASEAN, mas mínimu imi bele kore imi-nia an husi ne'e, atu ita mínimu imi hetan ona estatutu ofisiál iha ASEAN. Ida-ne'e, prezidente, kira-kira prezidente ne'e bele simu pozisaun ida-ne'e oinsá? Ya, ha'u hanoin xefe do Estadu nia iha koñesimentu. Sin. Kona-ba sasán sira-ne'e. Porque durante ne'e kan ita diskute dehan ita ansi hakarak tama lalais. Sin. Maibé ema mak hatete dehan imi sei prepara lai. Sin. Maibé se to'o ikus, tanba ita observadór ona kan hanesan parte ona, hola parte ona. Ya la ita bele hato'o ideia, buat ruma hanesan ne'e. Jadi atu nakfilak de'it husi observadór ba permanente ne'e kan, loloos ne'e hanesan formalitas. Sin, sin, sin. Maibé na realidade hanesan ha'u fila fali ba ita-nia realidade balu kan. Hanesan buat ita seidauk tama, maibé buat prinsípiu balun hanesan ita opta tiha ona mak, por ezemplu, merkadu livre. Merkadu livre, sin. Buat sira-ne'e kan parte rekizitus balun husi tama ba membru ASEAN. Oke. Se ita bele hatene durante ne'e sosiedade sivíl nia kontribuisaun ba Timor-Leste, ba ASEAN. Saida mak sosiedade sivíl nia parte durante ne'e, envolve mós iha enkontru-enkontru nivel ASEAN sira? Ha'u la ko'alia agora, tanba agora ha'u la, Ya, mais ou menus esperiénsia durante halo knaar hanesan sosiedade sivíl, ha'u hanesan ativista. Mas antes ne'e, agora, wainhira ha'u sei hanesan eis-diretór FONGTIL iha ha'u-nia mandatu, esforsu lubuk ida. Ne'ebé ita sempre kolabora ho governu a nivel reuniaun rejionál sira. Oke. Maibé ita prátika, realidade ne'e maka FONGTIL ne'e hanesan sekretariadu ba ASEAN People Forum. Ne'ebé halo sorumutu ba ema ASEAN tinan-tinan. Oke. Ne'e kan iha reuniaun sira-ne'e hodi update, atualiza servisu sosiedade sivíl nian, em termos de tau matan ba asuntu boot sira hanesan tráfiku umanu, violasaun direitus umanus, por ezemplu, sempre fó statement kona-ba junta militár nian ne'ebé kudeta iha Myanmar, Oke. Ita kestiona governu nia, reprezentante governu Timor-Leste nia votu abstensaun ba rezolusaun ka ba kazu Myanmar kudeta ne'e, ita ativu. Maibé prátika realidade mak ida, iha ne'e sosiedade sivíl lidera ASEAN People Forum. Oke. Ne'e buat ida ne'ebé iha ne'ebé iha laran mós ko'alia kona-ba saida, direitu de trabalhadores, buat sira-ne'e hotu. Signifika, desde ke ita seidauk tama observadór mós, sosiedade sivíl kontribui tiha ona iha atividade, Ya, sosiedade sivíl kontribui tiha ona, no sosiedade sivíl iha enkontru ASEAN People Forum ne'e, enkontru ema ASEAN nian ne'e. Sempre kada tinan? Sempre kada tinan, no ita share ba malu. Oke. Kona-ba ita-nia difikuldade sira, ema mós fó hanoin ba ita, kona-ba imi-nia difikuldade sira. Tanba ne'e ita entende katak ita la podia ansia atu tama. Sin, sin. La tama, la tama, maibé ita fokus ba ita-nia preparasaun. Sin, sin. Mais ou menus ida-ne'e mós opiniaun husi sosiedade sivíl husi nasaun membru ASEAN sira mós hanesan advice ba ita kona-ba Sira, sin, sira hotu fó hanoin ba ita oinsá atu halo preparasaun ba asuntu sira ne'ebé ohin ita mensiona. Oke. Ho governu rasik, em termu relasaun governu ho sosiedade sivíl, ou sosiedade sivíl ho governu? Iha altura ne'ebá ita iha relasaun, quer dizer que ASEAN People Forum ne'e, NGO Forum maka hanesan sekretariadu. Sin, sin. Mas sempre hetan apoiu husi governu. Oke. Ba realizasaun forum ne'e. Aleinde ne'e, enkontru rejionál sira ne'ebé ko'alia kona-ba asuntu ASEAN nian, governu sempre bolu, Oke. reprezentante sosiedade sivíl, liuliu NGO Forum, atu envolve Oke. iha prosesu sira diskusaun, ba iha, ha'u sei lembra ida kona-ba diskusaun ida kona-ba asuntu liberdade de espresaun iha Timor-Leste. Oke. Ne'ebé ASEAN, organizasaun sosiedade sivíl sira ASEAN maka realiza, depois bolu NGO Forum partisipa, NGO Forum mós kolabora ho governu, atu bolu governu ba fahe sira-nia perspetiva, ne'e ita kolaborasaun di'ak, Oke. ba em termos de halo preparasaun. Oke. Oke. Entaun, ba oin, ba tinan dua, tolu, haat, hanesan, bainhira ita tama. Saida mak sosiedade sivíl, tuir ita-nia koñesimentu presiza atu halo tan atu bele aumenta espíritu husi ita-nia populasaun sira? Ha'u hanoin, sosiedade sivíl nia papél importante kuandu depois de ita tama ka ASEAN ne'e maka sosiedade sivíl tenke halo papél rua. Ida monitoring. Monitoring. Tanba ne'e asuntu boot, asuntu seguransa, asuntu fronteira, sosiedade sivíl tenke iha kapasidade atu halo ida-ne'e. Desizaun polítika sira ne'ebé nivel ASEAN nian. Ya. Akordu bilaterál sira, tenke halo monitoring. Ida maka sosiedade sivíl tenke halo mentoring, akompañamentu, Oke. pendampingan ita-nia populasaun ninia preparasaun, ita-nia populasaun nia kapasidade atu tau an hanesan ita agora la'ós sosiedade ida Timor de'it, mas ita nakloke ona ba mundu. Entaun, monitoring ne'e importante, i monitoring ida fali iha rai-laran maka oinsá atu halo be monitoring ba desizaun polítika sira. Liuliu alokasaun orsamentu sira iha rai-laran. Ba governu, ba setór produtivu sira. Oinsá maka atu mellora lalais dudu kresimentu ekonomia ida be bele sa'e para bele hatudu ba nasaun ASEAN sira katak, oke, depois de envolve iha ASEAN, ita mós hadi'a ita-nia an iha rai-laran. Ida-ne'e mak prátika ne'ebé durante ne'e sosiedade sivíl sempre halo. Ita haree tinan kotuk desde COVID mós ita haree ativu tebetebes atu update rezultadu monitorizasaun. Ha'u hakarak husu ita-nia opiniaun, ohin ita temi kona-ba asuntu ekonomia ne'e mak sai razaun ita seidauk bele tama, ita-nia sosiedade ASEAN sira mós ko'alia kona-ba ita. Mas se ita haree Primeiru-Ministru iha loron hirak liubá, nia foti kestaun ida Myanmar hanesan dezafiu ida atu Timor-Leste tama ASEAN. Ida-ne'e iha kuaze esperiénsia partisipa iha enkontru sira rejionál. Asuntu ida hanesan ne'e mós ema kestiona katak, por ezemplu, Timor-Leste labele tama lai ASEAN tanba imi sei iha konflitu. Por ezemplu, uluk ho Alfredo Reinaldo tanba imi sei iha problema lorosa'e loromonu. Ida-ne'e sai sasukat hotu, la'ós sasukat? Ha'u hanoin ida-ne'e deklarasaun ida ne'ebé la iha relasaun ho ita-nia be estatutu preparasaun atu tama ne'e. Sin, sin. Tanba iha deklarasaun sira-ne'e, ha'u hanoin hanesan deklarasaun ida a nivel be polítika nian. Sin, sin. Mas ita bá preokupa fali, oh, ami tama wainhira imi rezolve tiha kazu Myanmar, ne'e la'ós ita-nia problema. Ita-nia problema agora mak ita tama, ita bele kompete ka lae. Loloos ne'e ita ko'alia ida-ne'e. Agora, prontu, iha kestaun balun kona-ba asuntu be junta militár iha Myanmar ne'e, la'ós katak dehan ida-ne'e mak sai fali be sasukat ba ita. Sasukat ba ita. Oh, ita tama, wainhira imi rezolve tiha mak foin tama lai. Ita-nia kestaun la'ós ida-ne'e. Ita-nia kestaun mak ita-nia kapasidade atu Atu bele hasoru, hasoru ne'e, ita envolve iha laran ne'e. Apakah ita tama nonton de'it ka? Ita tama para ita sai pemain. Sin, sin. Bele mós ho ita-nia envolvimentu iha laran, bele kontribui ativu para rezolve kazu junta militár ne'e. Sin, sin. Ne'e se karik ita hanoin, mas loloos ne'e labele halo. Mas be prontu ne'e Primeiru-Ministru, pezu hanesan Primeiru-Ministru, ne'e hanesan deklarasaun ruma, mas hanoin ladún iha fundamentu ho relasaun ho ita-nia tama ka ou la tama. Tanba se la sala, iha ASEAN mós iha nia sarat ida, por ezemplu, bele tama membru ASEAN, maibé labele impoin soberania nasaun ida nian, por ezemplu. Ne'e iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Buat ruma ne'ebé iha nasaun hotu-hotu ne'e, tanba ne'e mak iha orsida ne'e iha akordu bilaterál sira ka. Iha be buat ruma ne'ebé liga ho kebijakan ASEAN, desizaun polítika ASEAN nian ne'e kan. Sei haree ida-ne'e, ida ne'ebé mak kategoria problema ASEAN nian, ida ne'ebé mak, ida ne'ebé mak problema ASEAN nian, ne'ebé implika ba komunidade ASEAN tomak, ida ne'ebé mak problema uma laran. Por ezemplu, se ita fó kazu konkretu, se ita iha ne'e, ita ho be ita-nia sidadaun sira baku malu ka. Sin, sin. Ne'e la'ós problema ASEAN nian, ne'e problema ita-nia uma laran nian, ita mak rezolve. Nasaun ASEAN sira, paling sira fó advice ba ita, oinsá bele rezolve. Atu bele rezolve. Maibé buat ida ne'e la'ós de'it iha ASEAN, mas iha país hotu-hotu iha ida-ne'e. Buat ne'ebé ema nia uma laran, ema nia uma laran. Maibé ita bele fó advice, atu sira bele rezolve. Importante mak ita labele apoiu fali junta militár ne'e para hodi halo kontinua kudeta, halo violasaun direitus umanus, ne'e ita la konkorda. Ita-nia pozisaun klaru. Maibé ita-nia pozisaun maka husu sira atu rezolve. Ida-ne'e. Mas ita mós haree katak deklarasaun Primeiru-Ministru ne'e bele influensia ka lae nasaun membru ASEAN sira atu foti desizaun ba Timor-Leste? Ha'u hanoin ne'e la iha influénsia. La influénsia. Tanba ita-nia status ne'e hanesan ona observadór. Jadi, ita sai observadór mós la'ós tuur-tuur sai de'it. Ita liu tinan barak nia laran, prosesu naruk ida. Ne'ebé ne'e sei la iha implikasaun ba ita-nia estatutu. Ya, semana kotuk, semana rua liubá, ami ho Vise-Ministru iha programa ida ho jornalista sira iha Palásiu Governu, Vise-Ministra mós dehan sei la fasil atu ema husi nasaun membru ASEAN sira tama mai Timor, sidadaun baibain ou emprezáriu sira, tanba Ita presiza iha regra ida ketak-ketak. Atu labele ema na'ok-dodok mai, depois ita-nia sidadaun sira sai penonton. Ida-ne'e? Ya, ida-ne'e mak ohin ha'u hatete ne'e. Em termos uma laran ne'e, ita tenke iha lejizlasaun. Ita tenke asegura lejizlasaun ruma ne'ebé proteje ita-nia sidadaun sira. I iha uluk sasán sira-ne'e kuandu kompletu ona. Para molok ema atu tama mai mós kan ita iha regra ka lae. Ita bele, oh, lae, ami-nia regra dehan hanesan ne'e. Hanesan ne'e. Por ezemplu, se traballadór karik mai ne'e lae, ita dehan ami-nia regra ne'e só ema ne'ebé mai ne'e, ema nia kapasidade téknika espesializada ruma, enjeñeiru, buat sira-ne'e mak tama mai, la'ós ida be buru kasar mós tama mai. Maibé ita labele ko'alia de'it, ita tenke iha lejizlasaun ruma para regula. Buat sira-ne'e mak ita dehan parte ba ita-nia preparasaun. Para ita, tanba ne'e mak ita dehan ita bele kompete, mas ita, sin, ita bele kompete, mas ita mós iha polítika, estratéjia para proteje ita-nia rain, proteje ita-nia populasaun, proteje ita-nia sidadaun sira, proteje ita-nia rikusoin sira. Signifika, buat rua ne'e importante, deklarasaun polítika, ita iha enkontru sira, ita deklara buat ida katak, oke, ita tama ASEAN, maibé internamente ita mós tenke regula ita-nia, proteje ita-nia, porque ita seidauk tama, maibé agora ita haree ita-nia populasaun sira mengeluh iha fatin-fatin. Xina sira tama to'o postu, Xina sira tama to'o suku. Ne'e tanba impaktu husi ita opta merkadu livre, sin. Free trade. Free trade ninia konsekuénsia maka ne'e. Agora, oinsá mak ezije ita-nia kapasidade atu kompete ne'e. Oke. Signifika, saida mak Vise-Ministra ko'alia, i saida mak ohin ita dehan ne'e, sei la lori impaktu negativu boot ba Timor-Leste bainhira ita tama ASEAN, kuandu ita-nia Estadu, ita-nia governu prepara ona lejizlasaun sira ne'ebé pertinente. Ita deve atu asegura ita-nia sidadaun, asegura ita-nia rain, ita-nia rekursu, ita-nia sidadaun sira. I ita-nia servisu boot mak oinsá ita konsentra ba setór produtivu sira. Para bele ita lori retornu ka, atu lori hetan benefísiu husi movimentu ida-ne'e. Loos. Sin. Liafuan ikus ba ita-nia telespetadór sira. Mensajen ikus mak ne'e, ita la'ós kestaun ita atu diskute kona-ba ita la tama ASEAN. Ita tama. Maibé kestaun ne'ebé ita diskute maka ita-nia preparasaun. Preparasaun, sin. Interna, buat sira ne'ebé ohin ami sita ona. Tanba ne'e husu ba, mensajen ba populasaun sira, ba sidadaun tomak iha Timor-Leste, katak loos ita hotu aseita katak ita tama ba ASEAN, maibé ita tenke nafatin ho pozisaun ida katak labele ansi. Labele ansi, em termos, oinsá ita prepara ita-nia an di'ak liu, prepara ita-nia kondisaun sira, em termos de leis, regulamentu sira di'ak liu, atu nune'e, wainhira ita tama ona hanesan membru ofisiál, ita bele iha kapasidade reziliente, atu bele kompete iha movimentu boot ASEAN nian. Mensajen segundu, ha'u hanoin ita la preokupa kona-ba deklarasaun sira iha públiku ne'ebé kontráriu entre xefe Estadu ho xefe do governu, maibé ita-nia fokus agora maka oinsá atu haree roadmap ne'ebé ita iha ona, preparasaun faze por faze, atu bele loron ruma ita tama ofisialmente. No kuandu ita tama ona, ita iha kapasidade para atu dezenvolve, ita mós bele kontribui, no ita mós bele hetan benefísiu ruma husi sai membru. Se lae, ita bele tama, maibé ekonomikamente ita la iha benefísiu tanba ema sei domina ita iha em termos de ekonomia. Obrigadu barak. Mós, ita bele hatene ita iha ne'ebé ona, kuandu ita tama iha ASEAN, ita bele hatene ita-nia an sé, komunidade ASEAN sé. Para ita labele kontinua ho pensamentu negativu, mas ita dezenvolve ita-nia preparasaun ho ita-nia espíritu. Ha'u hanoin telespetadór sira, ida-ne'e mak ami-nia programa The Press, hela minutu 5 atu oras ida nia laran. Entaun, ita remata ona programa ida-ne'e, ami konvida doutór atu mai estúdiu ne'e hodi fahe netik esperiénsia no pontu de vista ida kona-ba ASEAN. Ami sei kontinua halo diskusaun kona-ba ASEAN iha tempu tuirmai. I hanesan ohin eis diretór NGO Forum hateten katak, tama ASEAN ka la tama ASEAN, agora la'ós ita-nia kestaun, tanba pozisaun ida observadór, hanesan mós ita tama tiha ona ASEAN. Agora importante loos mak oinsá ita sidadaun hotu-hotu prepara ita-nia an, ho suporta husi governu, liuhusi Orsamentu Jerál Estadu, no mós kontrolu ba ita-nia produsaun produtivu sira rai-laran, atu ita bele simu ita-nia bainaka sira, ka simu movimentu ekonomia boot ba ita-nia rai, ne'ebé sei lori mós benefísiu ba ita. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia akompañamentu, ita sei hasoru malu fali programa tuirmai, ho tópiku diferente. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.